Bunyi-bunyi aneh terdengar dari kandungannya. Aurel Hermansyah langsung ke dokter. Kondisi janin jadi sorotan belum kencang. Aurel Hermansyah menjadi makin mawas dengan kondisi janinnya. Belakangan, Aurel Hermansyah mengaku merasakan keanehan pada kandungannya. Aurel Hermansyah mengaku sering mendengar bunyi-bunyi aneh dari dalam perut. Takut ada apa-apa dengan kandungannya, Aurel Hermansyah langsung segera memeriksakan kandungannya ke dokter. Mengutip YouTube Story Jumat 5 November, diakui Aurel Hermansyah, sejak usia kandungannya memasuki 6 bulan ia sering merasakan keanehan. Seringkali disebabkan oleh calon bayinya yang terus bergerak di dalam kandungan. Gara-gara pola bayinya, Aurel sering merasa geli pada bagian perut. Sekarang sudah mulai gerak-gerak, sudah mulai rasain geli-geli gitu sih, kata Aurel. Namun belakangan Aurel Hermansyah merasa was-was, sebab tanpa alasan yang diketahui, perutnya suka mengeluarkan bunyi-bunyi aneh. Takut terjadi apa-apa pada janinnya, Aurel langsung memeriksakan diri ke dokter kandungan. Tadinya sempat bingung, kok kayak ada apa ya, kayak perut-perut bunyi gimana? Lanjut Aurel, setelah menerima penjelasan dokter, kini Aurel Hermansyah bernapas lega. Usut punya usut, bunyi-bunyi yang muncul dari dalam perutnya rupanya ditimbulkan oleh sang jabang bayi. Jangan lupa klik tombol like, share video ini, dan subscribe Seleb Viral. Sampai jumpa di kabar seputar selebriti tanah air lainnya. See you!